Mo fer anouvo enn lapel ki demin, zour depouyman, kan nou proklam bann rezilta, e osi apre, dan lezer ki swiv, nou respekte nou adverser e nou respekte bann rezilta. Deziem remark, anouvo felisitasion a la Komision Elektoral, o komiser elektoral e a so staff, la osi exanpler, enn travay formidab. Trwaziem remark, mo totalman konfian. La, mo'nn sirkil ziska prezan la dan trwa sirkonskripsion, trwa, kat. La, mo'nn al kot mwa natirelman, dan mo sirkonskripsion. Apre, mo'nn pas Quatre Bornes, mo'nn pas isi mem. La, mo pou desann lor Port-Louis, Roche Bois e Plaine Verte. Apre, mo pou al rann enn ti vizit Navin Ramgoolam. Answit, mo pou al get enn ti kou dan nimero 7, a Rempart, Piton. Lerla mo pou pas enn kou Quatre Bornes, otour de ler di dezene, e evidaman, mo pou retourn dan mo sirkonskripsion pou terminn lazourne an bote.